Assalamualaikum Kali ini aku bikin es lilin rasa kedondong Yang pasti rasanya beda dari yang lain Seger banget, cocok untuk cuaca panas Kayak vitamin C, pasti disukai anak-anak hingga dewasa Pakai dua bahan utama aja Jual seribuan udah untung banget Yuk simak resepnya di video ini ya Pertama, aku gunakan 7 sendok makan gula pasir Atau untuk manisnya sesuaikan selera ya 4-5 sendok makan tepung maizena supaya hasil es lilinnya tidak keras Nah untuk bahan utamanya aku pakai ini nih Minuman dodong satu-satunya minuman buah kedondong dalam bentuk serbuk Sumber vitamin C nya banyak karena ada kandungan yogurt Dan juga ekstrak buah pepaya yang bikin perut adem dan no Satu saset ini kemasannya 14 gram ya Satu renceng isi 10 pieces dan harganya juga murah sekitar seribuan aja Selanjutnya tambahkan 1 liter air Untuk resep ini aku tidak menggunakan susu karena aku pengen rasa seger dari kedondong, yogurt dan pepayanya itu terasa Aduk sampai semua bahannya tercampur dan tidak ada yang menggumpal Masak sampai mendidih lalu matikan api kompor Ini tunggu sampai benar-benar dingin baru dikemas dengan plastik es lilin Selanjutnya siapkan plastik es lilin, ini aku pakai yang ukuran 3x20 Dan untuk mempermudah menuangkan ke dalam plastik ini aku pakai corong di atasnya Ini udah bener-bener dingin ya jadi udah bisa dituang ke plastik es lilin Ini aku tuang 2 centong sayur sekitar 50 ml per plastik Dan untuk mengikatnya ini aku pakai karet aja biar lebih mudah Nah, hasilnya seperti ini. Setelah dibungkus hasilnya jadi 23 pcs dan supaya lebih rapi aku gunting ujung plastik yang lebih seperti ini. Sudah selesai, selanjutnya ini bisa dimasukkan ke dalam freezer Nah ini sudah beku es lilinnya hasilnya seperti ini Warna hijaunya jadi cantik banget Kelihatan seger gak pakai aku tambahin pewarna makanan hijau saat masak Bener-bener warna hijaunya itu murni dari minuman serbuk dondong Buah kedondong itu langka dan jarang kita temui ya teman-teman Tapi karena sekarang ada minuman serbuk dondong ini Jadi ada cara baru untuk menikmatinya Dan beneran ini rasanya enak banget Seger, manfaat dondong juga banyak ya Kayak vitamin C, antioksidan dan baik buat pencernaan, meningkatkan imunitas, baik untuk kesehatan mata, kulit, jantung dan juga menurunkan kolesterol. Dan berikut kisaran modal es linin kedondong untuk jualan. Untuk dijual, kalian bisa jual seribuan per picis untuk tujuh ratusan per picis. Total keuntungan kurang lebih tujuh belas ribuan, dua kali lipat dari harga modalnya. Untungnya, lumayan banget, dan cara buatnya juga sangat gampang. Selamat mencoba!